230 wards nĩtũkwenda field candidate, twĩthĩe na candidate in each constituency. Senate, governors, the 47, twenda twĩthĩe na candidates. Kyama kya Wiper kũweta ta kĩendee kwĩyũmbanĩsya kũsinda ivĩla mbingĩ ũnyuvaninĩ wa 2027. Kĩĩ mũkwasya, ekai ĩw'a wĩa. Kyo kĩĩ kĩtetĩkĩtye kĩisaũnewa mũndũ. Kwoou ĩsĩlai nzĩa ĩla yenyu, naitũ tũyĩsĩla ĩla yitũ, tũkomanĩe mbee. Mũyumbe wa Mbooni kũleana na atongoi ma ũlei kũsukumĩĩwa kũkwata silikalĩ ya Kenya Kwanza mbau nĩ kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Maovisa ma ĩsalũ maĩkĩĩthye kana nĩmaminĩte kwĩka uchunguzi, na nĩmanengwa, asikalĩ manengwa mĩthenya ĩngĩ ĩlĩ nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli. Na esilĩlw'a elĩ ala meũkonanw'a na kũaa amũika atatũ mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthakw'a kotinĩ wa Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ twenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũnengelelya nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeete na vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩa nĩ kana President William Ruto nĩwaendeea kũkũlya Akenya maiketĩkĩle ũteti wa ũmbaĩ na atongoi ala mekũmaany'a. Aithingĩlĩĩla kana akasinda ũnyuvani wa mwaka ũkĩte kwa kwĩthĩwa nũthũkũmĩte mwene nthĩ nesa. President Ruto aneena kĩĩ kavindanĩ kala ũkũvingũa kĩao kya kũkĩlanĩlya lelũ wa kuma Ngong kũthi Naivasha, kaũntĩnĩ ya Nairobi, vala waweta kana kĩla mũtongoi ũnyuvaninĩ ũkĩte akasakũwa kwĩanana na ũthũkũmi wake. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya ũkavila, na vala President wathuthya ene nthĩ maikese ĩtĩkĩla kũlika ũtetinĩ wa mũthemba ũũ. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Nairobi, watu wa Kanairo, nawauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina, watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi, tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩao kya lelũ wa kuma Ngong kũthi Naivasha mũsyĩnĩ wa Ilovi, President ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana kĩla mũtongoi akanyuvwa kwĩanana na ũthũkũmi wake, vaa ikatha ũthũkũmi wake kwĩsĩla sekta kĩvathũkany'o va Kenya. Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika. Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya markets? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana? Ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Ndeto sya President William Ruto nĩsyakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi Johnson Sakaja, e mũamba na mũmbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor, ala maweta kana vai mwanya wa siasa sya ũteti nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Ilovi. Nairobi hii jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo na ya Mkamba na ya Mluhya. Wale wanaleta siasa ya ukabila, tuambie waende wapi? Waende wapi? Kanairo kabila ni mbili, tajiri na maskini. Na sisi ni mahasla. Tunachungana. Nikileta chakula kwa shule naleteanga tu Waluhya ama Wakikuyu? Nikileta maji naletea Wakamba peke yao? Si ni watu wote wa Nairobi? Hiyo siasa ya ukabila mtakubali Nairobi? Hawa watu wakwende bwana. Hatutaki ukabila hapa, ni kutembea pamoja. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mutisya. Director mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, Benson Milai, eweta kana kyama kĩĩ nĩkĩkĩĩte mawalany'o malũmu ma kũĩkĩĩthya kana nĩkyasinda ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena na vilingi wa maũvoo, Milai nĩwathingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti nthĩnĩ wa ward syonthe vaa nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na ilio mbunge, na vala waĩkĩĩthĩsya amemba makyo na ala mekwenda kũũngama na tikiti wa kyama kĩĩ kana makesĩlw'a nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wĩna umĩlu. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Kwĩanana na director ũũ mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, nĩ kana kyama kĩĩ nĩkĩvangĩte kũkonya amũika ĩsesonĩ ya kũkĩthoosya isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya mbee wa ũsakũani ũla ũkĩte mũnene ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩmanthĩa nguma. Kwĩka activation ya grassroots leadership, tũseũvye party structures syĩthĩwe syĩ in place, nĩ kana wĩthĩe tũkũka kũvikĩa ĩvinda ya nomination na election, we are set na twĩna true leadership ĩla yĩ in place. Kĩndũ kya kelĩ nĩ kwasya kana nĩtũkwenda kũ engage youth nĩ kana matũtetheesye reach out members ma kyama na voters, nĩ kana wĩthĩe nĩmanengwe kĩndũ kĩtawa civic education. Twenda kũ use them, to make use of the youth. Milai aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa ward syonthe, ilio mbunge, ũndũ ũmwe na kaũnti syĩ 47, kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti kũĩkĩĩthya kana nĩkyakwata atongoi aingĩ anyuve kwĩsĩla tikitinĩ wakyo. Tũkwasya kana out of the 1450 wards, nĩtũkwenda field candidate. Kĩla position tũkwenda twĩthĩe na candidate. Ĩsu ĩkatũtetheesya kwĩthĩa tũtonya move very many votes na 90 constituencies twenda kwĩkĩa candidate. Sio mũvango witũ, twĩthĩe na candidate in each constituency. Na twĩ stretch further, twasye Senate, governors, the 47, twenda twĩthĩe na candidates. Milai yĩngĩ nĩwaĩkĩĩthĩsya ateti onthe ala mekwenda kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte kana kyama kĩĩ kĩkatwaĩĩsya mũthũngũlũlo wĩna umĩlu, na vala wavũthĩĩsya onthe ala methĩĩtwe maiweta kana Wiper yĩthaa na kamwene kũnengane tiketi kwa ateti. Kĩnenda kũassure candidates ila ikwenda kũũngama na kyama kya Wiper, it will be free and fair, transparent. Nĩwĩsĩ nĩndũmũnenga that assurance that it will be free and fair. Tũyosa the most popular candidates. Na this goes to even sitting elected members that ethĩa mũndũ nũkwĩthĩa ve mũndũ ũkwenda kũcontest nake, they will be subjected to nomination. Mheshimiwa wa Kitui West ne prepare, twendete primaries nake, twendete nomination nake, nĩ mũsinde kana nzinde, lakini twendete vu nĩ kana tũnengwe that certificate, vatena wia, a clean one. Kavindanĩ kau, Milai nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya Wiper kĩkekĩa wĩw'ano na syama ingĩ kũvatha isio ila maketha maiũngamya mũteti me ngwatanĩo. Any information that is coming on board, we will be in that table. Tũka make a decision. Mayasya, we are zoning. Tũkasya, we are doing the zoning together. On the table, makwasya, area, justification ya kũnengane kĩvĩla kyu to another party, ũkwĩthĩa nĩ convincing enough. Na itũva, etha twĩ na candidate, candidate ũsu twĩmũtafutĩa, twĩmũnenga an alternative to ũu ũkwenda. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ĩtina wa ngalĩko ya atongoi ma Kenya Kwanza kaunti ya Makueni kũmenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũkwatana na silikalĩ nĩ kana kũkwata maendeeo o ũndũ ũmwe na kũeka kwĩta President William Ruto masyĩtwa, mũyumbe wa Mbooni Erastus Kĩvasũ nĩwamasũngĩa kwa kũmatavya mo ta ngalĩko ya ũlei maikũlea maendeeo maitwaĩĩw'a Ũkamba, ĩndĩ maeke kĩla ngalĩko yĩtye kĩvĩla na nzĩa syayo. O ĩngĩ, Kĩvasũ nĩwamenda ene nthĩ kũmethukĩĩsya ateti ma silikalĩ mooka kũla maĩ na mayosa kyonthe kĩla mekũnewa, ĩndĩ mayĩthĩwa me oĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani. Titus Makau ena ĩlivoti. Aineenea kũya wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Kĩvasũ nĩwaneena ndeto ila ikwoneka kwelekela ateti ma Kenya Kwanza na ala methĩĩtwe maikũlya ene nthĩ kũkwata silikalĩ mbau nĩ kana kũkwata maendeeo, vala woneka aitũma ũtũmani kwĩ mũandĩki mũnene wa ũkui wa nzevenĩ Mwandu Terry Mbaika kũtũngĩa President William Ruto mũvea nũndũ wa maendeeo, ĩndĩ atetea mũũngamo wa ene nthĩ ala makwataa mbau ngalĩko ya ũlei, vala wakũlya ateti ma Kenya Kwanza kũnenga kĩla ngalĩko ũthei wa kũtwaĩĩsya ũteti na nzĩa syayo kĩeleelonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Na nĩenda ũkũtũma wakomana na President witũ, ũmwĩe andũ ma Mbooni nĩmekũ appreciate nũndũ wa kĩla ũmekĩte kya lelũ, na ũmwĩa nĩtũ appreciate nũndũ wa project ila ingĩ syonthe syĩ vaa Mbooni. Vau no twĩkĩtwe nesa. Kana ti w'o ĩndĩ? Mũyĩw'a mũyoi? Kwoou enda ũkamwĩe andũ ma Mbooni nĩmatũnga mũvea vamwe na mheshimiwa woo. Na ndyasya kĩĩ mũkwasya, ekai ĩw'a wĩa. Kyo kĩĩ kĩtetĩkĩtye kĩĩsaũnewa mũndũ. Kwoou ĩsĩlai nzĩa ĩla yenyu, naitũ tũyĩsĩla ĩla yitũ tũkomanĩe mbee. O ĩngĩ Kĩvasũ nĩwamenda ene nthĩ maikoony'e ateti o na meva kĩvũthya na kwĩtĩkĩla kyonthe kĩla mekũnengwa, ĩndĩ mavika ĩlevenĩ metũmĩa kĩlĩko kũsakũa atongoi ala mekũmenda ũsakũaninĩ ũũ. Nũndũ o nakwa yĩla nalikile, naisye tũjenge Mbooni pamoja. Yo ĩno nditonya nĩ yoka. Asu mokĩte mũmethukĩĩsye, mamatavye masyĩtwa, na maimwĩa makeeka ata, maimũtavya syĩndũ ila mavangĩte, na mamina ũmũtavya, maimwathĩa. Nũndũ nyie ndimũtonya nĩ yoka. Sawa sawa. Maimwathĩa, nakwa nooka ngamwathĩa, na tũisonga mbee. Twavika vaaye, twavika vaaye, Ngai akeeka ta Ngai. Sawa sawa. Nyie ndi nũndũ andi kũndũ ngwenda ũsiĩĩa, nũndũ vaa Mbooni twĩ na democracy ya kũneena na kũveeka andũ maitũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũntinĩ ya Mbooni kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũitaanĩsya na ũteti nĩ kana esĩlĩwe elĩ katĩ wa ala meekĩiwe mbĩnĩ maikonanw'a na mavĩtyo ma kũmakũna kĩtutumo, kũmavĩvya na kũmoa anake atatũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩ mwainĩ mũthelu wa katano nĩmavikw'a kotinĩ kĩvathũkany'o kĩla ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala koti wamongela maovisa ala mekwĩka ũkunĩkĩli matukũ angĩ elĩ nĩ kana kũminũkĩlya ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu. Yu esilĩlw'a vamwe na angĩ ala meekĩiwe mbĩnĩ matukũ me kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩko kĩu kya ũaani makavikw'a kotinĩ wa Masakũ onthe kwĩ Wakatatũ ũkĩte wa ĩtukũ 1 mwainĩ wa 7 mwakanĩ ũũ. Karo Mũnyoki ena maũvoo. Esilĩlw'a aa elĩ na ala nĩ amwe katĩ wa ala meekĩiwe mbĩnĩ matukũ me kĩvathũkany'o maikonanw'a na kĩko kya ũaani kĩla kyatwaĩiwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ matukũ 30 mwei wa katano mwaka ũũ wa 2026, vala anake atatũ, elĩ ma mũsyai ũmwe na ũmwe mũnyanyae woo maminie kũtiwa nĩ thayũ, nĩmeethĩwa maumĩlw'a kotinĩ syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mwĩsilĩlw'a wa mbee Robert Mwenda evikĩtwe mbee wa mũsili mũnene wa makoani Betty Koech, nake mwĩsilĩlw'a wa kelĩ Yusuf Said evikĩtwe mbee wa mũsili mũnene Mercy Thibaru. This will be the last chance, so when we come back on 1st of July, then we make the decision either to charge you or release you. So you mention the matter on 1st of July. Kwĩanana na Mũsyoki Mũtavana, ũla nĩ wokili wa mĩsyĩ ĩla yaminie kũtiwa nĩ endwa moo, yu koti wa Masakũ nĩwamongela matukũ angĩ elĩ maovisaa ala mekwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu. Ũmũnthĩ twĩ kotinĩ nũndũ wa esilĩlw'a elĩ ala meetetwe mbee wa koti nĩ kana maovisa ma isalũ maĩkĩĩthye kana maminĩte kwĩka uchunguzi, na nĩmanengwa, asikalĩ manengwa mĩthenya ĩngĩ ĩlĩ nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli na mayete esilĩlw'a asu kotinĩ kana moke ũsomewa makoani ma ũaani. O ĩngĩ, Mũtava nĩwaweta kana esilĩlw'a onthe ala maminĩte na kwĩkĩwa mbĩnĩ kũkonanw'a na kĩko kĩu kya ũaani makavikw'a kotinĩ wa Masakũ mũthenyanĩ wa Wakatatũ wa ĩtukũ 1 mwei wa 7 mwaka ũũ wa 2026. We are done with court. The investigating authorities have been granted two more days to conclude investigations and prefer charges against these accused persons. They will be presented in court on 1st of July for plea taking. By then, we hope that the investigations will have concluded. The court has requested that the advocates do make a request for the files of the other suspects be placed before the court on 1st of July, so that all the files can go together and directions will not be conflicting. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kotinĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Nĩ mũvea Karo wa Mũnyoki nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ kĩla kĩko kya kũmakya twĩkwatya kana aki nĩkũvikĩĩa ũkwatĩkana. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa, twĩenda kwĩw'a mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na ũkũnengelelya kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtũsyokethetye. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na kũmanyĩthya. Sivitalĩ wa Matuu Level 4 kwĩ ũmũnthĩ nĩwatetheka na mĩio kauta ya ũiiti ĩla ĩkwĩtha ĩitũmĩka nthĩnĩ wa sivitalĩ mweũ wa mbanga sya mĩtũkĩ kana casualty wing. Aineena kavindanĩ ka kwosa mĩio ĩno, mũũngamĩi mũnene wa sivitalĩ ũũ, Julius Makau, nĩwaweta mĩio ĩno, ĩla nĩ masini ya X-ray, ultrasound, katĩ wa masini ingĩ, syĩthĩwa ũunĩko mũnene kwa awau Yatta na mawĩthyũlũlũko, aikathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla Ngavana Wavinya Ndeti. Masini ila takwata vaa sya ũiiti nĩ masini zaidi wa 36. Ve X-ray complete, ve operating tables, ila tables sya kwĩka operation theatre, syakambanĩtwe nĩ syĩndũ syonthe ila itũmĩkaa ĩ theatre. Ve ultrasound ila ĩkũnaa scans, yakambanĩtwe nĩ syĩndũ syonthe ila sithũkũmanaa na department ĩsu ya radiology. Ve syĩndũ sya ũtetheesya movement ya ũu nthĩnĩ wa casualty ta ila stretcher, crash carts, ve machine ila itũmĩkaa theatre kũnengane ndawa ila awau mekĩawa nĩ kenda makome, twĩtaa anesthesia machine, na syĩndũ ila ingĩ syũkaa nasyo ta monitors ila sya ũsisya awau pressure, ũkamasisya ũndũ nzeve kana oxygen ĩkũ circulate nthakamenĩ, ila twĩtaa SpO2, na ona trolley sya ũmekĩa ndawa, syĩndũ sya mĩthemba syonthe ila itonya kwĩtha ona itetheesya awau kũma stabilize mamutha moo ala matũlĩkaa, ta plaster slides, syĩndũ ona sya syana ta ila infant warmers, na concentrators ila sitetheeasya kwongela mũndũ nzeve. Ngavana, maũndũ ala wĩkĩte Masakũ nthĩnĩ wa department syonthe syĩ 10, na mũno mũno ya health, nĩ maũndũ ma ũseng'ya. Ona twĩkũlya mbesa ii, ngavana wa mbee aviaa nakũ? Nũndũ ĩtha sivitalĩ ĩmwe ta ĩno nĩkũkwata syĩndũ sya milioni singĩvĩte too, na sivitalĩ ila ingĩ maũndũ maendee o. Yu twĩkita kwasya, wona kĩvĩla kĩĩ ketha nĩkyongelawa mũndũ nginya ĩla ũkeanĩa. Ngavana watũa ovu, nũndũ syĩndũ ila ũkwĩka nĩ syĩndũ sya ũseng'yo mũno. Yĩmaanisha resources sya Masakũ syĩ na ngavana Wavinya syĩ safe na nikwĩtha iitethya mwene nthĩ ũndũ veanĩte. Ketha ũũ nĩ ũiiti wongelwa mũthemba ũũ nthĩnĩ wa sivitalĩ ĩmwe na ila ingĩ. Kangundo ĩ okw'o, syĩndũ siilyĩ o ta kũũ. Kũũ syĩndũ nĩsyũkĩte, kũla kũngĩ no siendete. Kwoou nĩasya andũ ma Masakũ tũikameki mistake, ona tũikese ĩtha na ĩsilya. Ngavana nowe waĩle kũendeea nginya 2022, na labda uma vau yu tũimantha kĩvĩla kĩngĩ kĩnene tũimwongelanga. Tũisonga na mbee, nĩ kana kĩnandũ kya kũkitana na moalyũku ma nzeve kya FLLoCA nĩkyanengane kĩmanza kya bilioni 7.1 kwa kaũntĩ 43 sya kũminũkĩlya phase ya mbee ya ilovia ithi. Kĩnandũ kĩĩ kĩkwetwe mbau nĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na vengi wa nthĩ yonthe, World Bank, na silikalĩ sya nthĩ sya German, Sweden, Denmark na Netherlands kũtetheesya silikalĩ sya mĩtiũũko kwĩkĩa mĩtalatala ya kũkitana na moalyũku ma nzeve. Angelina Musee ena ĩlivoti. Mũlati ũna ũla wĩ ungu wa FLLoCA ũvanĩte kũkitana na moalyũku ma nzeve kwĩsĩla kwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o wĩvo wa maũndũ ma kĩw'ũ na ũla wosete kĩlungu kya 46 ĩũlũ wa ĩana, maũndũ ma ũĩmi o vamwe na mĩlati ĩngĩ ya kũkitana na moalyũku ma nzeve. One is water at approximately 46%. The reason why water is very critical at a time of climate change, there is scarcity in accessing water. And because FLLoCA is a locally led participatory climate risk where migrant mother is prioritizing or selecting what she needs, migrant mother knows if there is climate change reduces availability of water. So number one in all counties is water. That is why it is 46%. Mũlati ũũ ũngamĩtwe nĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank, silikalĩ ya Germany, Sweden, Denmark na ĩla ya Netherlands, vala nĩw'o mũlati wa mbee kũtwaiwa vaa nthĩ ya Kenya kwa kĩmanza kya bilioni 11.7, vala yu kyeki kĩla kyavikĩĩa kuma ũmũnthĩ kya bilioni 7.1 ne kya kĩlungu kya katatũ kya mũlati ũũ, na kĩla kĩvanĩĩte kũvikĩĩa kaunti 45. We're also working with the World Bank and all the development partners who are involved and the National Treasury to see to it that this is continued under a second phase, so that there is a phase two of FLLoCA to continue doing the good work it has done, because it's been very, very impactful at the grassroots. Mĩlati ya kĩmaendeeo ungu wa mũvango ũũ ĩnengete ĩvuso yĩ mwanya mathĩna ala mekũmbĩlaa ene nthĩ na kũkwatĩĩa mĩlati ya wendi woo na ĩla ĩkũvikĩĩa kũkitana na mathĩna ma moalyũku ma nzeve isionĩ. Zile ward committees ndio zinafanya public participation pale kwa ground pamoja na county government na community ndio wana suggest hizi projects ziweze kufanyika katika zile wodi zao. Kwa hivyo ni projects ambazo hazifanywi kisiasa, zinafanywa kulingana na vile ambavyo wananchi wameomba, na hivyo ndio inafanyika, na ndio sababu zimekuwa very successful. We had London Climate Change Week, and this is a project that has been referred on as a more successful project that is taking climate change initiatives to the people, because the climate change is affecting people at the community level. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ nene yu yĩweta kana nĩendee na kũthĩnĩkĩa isiĩi ila itumaa atandĩthya anini matakwata ilovia sya kwaĩlya ũtandĩthya woo kwĩvo kwĩthĩwa na ũsyao ũte mwingĩ kwa mĩkovo na kũete mawalany'o meanĩe ndeve kĩvathũkany'o sya atandĩthya mevo a mũika. Ũumbũlwa nĩ mũandĩki mũveanĩ wa maũtandĩthya manini kana MSMEs, Susan Mang'eni, ũla waweta kana amũika mena ũtonyi mũnene wa kũkũna viasala na ve vata wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa. Charles Kĩtavi ena maũvoo. Aineenea nthĩnĩ wa ũmbano wa Kenya Development Customers vamwe na atei make, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ikundi na viasala nini Susan Mang'eni nĩwaelesya ũtonyi wa mũika wa kwĩkonany'a na viasala ũndũ ũmeũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Ayongela na kwasya ĩmwe ya myanya ĩla ĩthĩĩtwe ĩ myau kwĩ amũika silikalĩ ĩ kĩthitonĩ kya kũvingũa myanya ĩsu. We have a huge pipeline of our young people now that we don't even have jobs. At the time when KDC was established, people were being employed before they even graduate. And maybe people who were lucky to be in those spaces, even your parents will tell you, they were receiving an appointment letter before they could graduate. Because now there were job opportunities, but we did not have the talents. But today, it is the reverse. We have many talents outside here, but the job opportunities are not there. So that's why now we also have to rethink. So we're encouraging our young people that we want you to become entrepreneurs. O ĩngĩ, Susan easya makundi maingĩ nĩmethĩĩtwe mayĩemelelwa nĩ kũĩva mĩkovo nũndũ wa ũkwati mũnini, ũndũ ũla ũthoothete viasala mbingĩ kũvingwa na kũemwa nĩ kũendeea, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ kĩlĩngĩĩsĩ ngalĩkonĩ ya viasala. A tiered financing model to reflect what we have in this MSME ecosystem. To have to adopt a tiered financing model, number one, which recognizes the social impact of the financing that we do. That when we give Mama Mboga, and I'm speaking to SACCOs that are being supported and MFIs through KDC, that last mile, that Mama Mboga who comes to borrow your money, when you give that Mama Mboga maybe 5,000, believe you me, not all that 5,000 is being injected. Kavindanĩ kau nake mũũngamĩi mũnene wa Kenya Development Corporation Norah Ratemo nĩwaelesya kana me ngũnũ kũĩkĩĩthya nzĩa syonthe ila syaĩlĩte nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kũtetheka kĩviasala ila ikatetheesya ũkwati wa ilovia. We are also creating a dedicated customer experience desk. If we were to listen to the customer journey for how you got your facilities, I know it's not been interesting for some of you, it's been painstaking. But I think we want to make this simpler, and that is why we were having this forum today. I think part of the challenges we have is that a lot of you have your ideas in mind, have your business plan in mind, but are not able to articulate it in paper. Ndilivoti Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vau twĩkĩla ngithyo Vilingi wa Mauvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ndiũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambanie naitũ o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a ũ Vilingi wa Mauvoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Ĩĩ, nokethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 13 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 17 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 18 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 14 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.